Mata upu tolu se fuluiva. O le feʻau o le tupu o Papelonia ia Esekia, ma le seseo Esekia. Ona po ia na auina ai e Meruta palata le atalii o palata, le tupu o Papelonia. Nisi au mai tusi ma le mea alofa ia Esekia. Awana ia whaalongo, na mai o ia, a ua malolo. Ua fia Esekia ia te ilatou. Ua whaalia tu fo ia te ilatou, le fale o lana o loa, o a rio, ma auro, ma mea manongi, ma le ulelei. A toa ma le fale umma o lana upenga, ma mea umma sa yana mea te wai o loa. E lea i lava se mea i lona fale ma lona nuu umma, e le i whaalia tu ai e Esekia ia te ilatou. Ona sawa i leo isa ia le perofete li tupo Esekia ua whapea mai ia te i. Pese a na whai mai ai ia tangata. O fea fo ina lato ua mai ai ia te oi. Ona tali atu ai leo Esekia. O le nuu mamao na lato ua mai ai ia te au. O Papelonia lava. Na whai mai ai leo ia. Peni a mea wa lato wilo i lo fali. Ona tali atu ai leo Esekia. Na lantou mai moa i mea uma o ilo ufale. Ele aise mea ia o mea e te wai o loa o tele i whaaria tu wai i ante i latou. Ona whai mai ei leo i saia ia Esekia. Whaafafonga mai ei lea fionga Yehova o au. Whaauta. E o mai o na aso e ave ina atu wai i Papelonia o mea uma o ilo ufale. A toa ma mea ua whaaputuina e uta maa. Ua o mai le aso nei. E le to iai se mea e tasi. Ua feta lai mai ai Yehova. Lato te ave fo inisi o watali e tutupu mai i a te oe. E whanau e oe. E avea fo i lantou ma e unuka i le fale o le tupo Papelonia. Ona whai atu ai leo Esekia ia Isaia. Ua lele ile a fionga Yehova ua e whai mai ai nā. Ua whai atu fo i oia. Awa e iaile manuia ma le wha maoni i lo uolanga.